Ассаламу Ӏалайкум, хьоме вежарий, хьоме йижарий. Къамел деш верг Казбек ву, оцу Реймс-гӀалахь культурный центр хьалхара ваьлла. Шу дистхилар бахьана хӀун ду аьлча, таханлерчу дийнахь хӀокху вай Реймс-гӀалахь Айлен Салют меттехь Ӏаш нохчий бу вай палатка чохь. ТӀаккха царна накъосталла дан араваьлла ву тхойшиъ со, Хьамид. ТӀаккха тахана тхуна гӀо, накъосталла дина вай нах бу, вайна гӀо, накъосталла дина туркой бу. Иштта церан бахьана даьлла, цхьахолчо шен дала йиш йолчо ахчанца накъосталла дина, дан йиш йолчо тӀормиг беана, тӀормигца бина. ТӀаккха нахана вайгара, кхузахь, вай бухахь болчеран, вай нохчий дуй кхузахь дуй хаьийча, оцу нахана мелла а моральный, материальный олу цунна, поддержка а еш, тӀеларам бина араваьлла, нехь дина вай араваьлла ву тхойшиъ, Дала мукъ лахь. Тахана шуна ма-гарри, кхузахь дӀаяла картол ю, дӀаяла хиъ ду, дӀаяла берийн памперс ю, мелла а дуй, максимально дуй, далуш долу хӀума, максимально далуш долу хӀума дан а дина, и хӀумаш вовшах а тоьхна, дӀаекха ойла йолуш ду, Дала мукъ лахь. Ассаламу Ӏалайкум, Делера салам-маршалла ду шуна массарна. ТӀаккха тхо долчохь долу хьал муха ду шуна аьлча, тӀаьхьара хенахь кхузигахь сразу тӀе ца лаьцнарг цу палаточный городоке чекхволуш ву. Иза мича-мичанахь кху Францехь нислуш хьал дац, иза цхьа шен кепара коридор ю йитина. ТӀаккха и долу кхузигахь цхьа ши шо сов хан ю, цу шина шарахь вай кхузигахь цу хӀуманна юкъахь гӀо-накъосталла деш ду. Кху Реймсехь гӀо-накъосталла дар совнах кху гонахьа йолу цхьацца кхин йолу городашкахь, иштта цхьа жиммал палаточный городокехь бацахь а, цхьа жиммал халочу хьолехь боху цигахь а цхьаболу нах. ТӀаккха шуна ма-гарра кхузигахь, Казбека ма-аллара, даго дечка а, бухтас гоь а, куза а, тӀийво хӀума а, консерваш, жижиг, шайолу хӀума ю кхузигахь. ХӀара палаточный городок хьалха цхьанхьа хӀоттош яра, цигахь долуш дуьйна дахьа, хӀинца кхечанхьа хӀоттош ю. Кхузигахь хьан хаавелла вай саг иштта хьажа ца Ӏаш вуьтуш вац, я витина вац, кхин тӀехь тӀевогӀур верг витар ву аьлла меттиг бац. Цхьа жиммал цхьа нийса ца кхетарш, цхьа хӀумма а хиллера цунах. Шуна ма-гарра иштта ду хьал. Кху юкъахь дакъа мел лаьцначунна боккъала даггара а Дела реза хила ала лаьара. Вайна Ӏай-баьхке ца хьожуш, де мел догӀу, цхьаъ вогӀий, шиъ вогӀий, доьзалца вогӀий, доьзал боцуш ша цхьа одиночка а вогӀий, нах богӀуш бу. ТӀаккха любое время шайна дага а деана, иштта делахь, иштта дакъа лоцур ма дара аьлла дагадеанчунна, хӀокху Хьамидан, сан номерш, хӀокху Реймсехь Ӏаш болчеран, в любом случае, масех а вай тхан координаташ йолуш ю, дага ма деана, связи а дойла, тӀоьрмиг хуьлийла, сом хуьлийла, муха делахь а дуй, любой накъосталла тӀелоцуш ду. ТӀаккха вайна ял хилар доцург вон в любом случае хӀума хир дац вай, Дала мукъ лахь дуй. Иштта хьал ду. Дала тӀаьхье беркате йойла вай дуй. Дала аьтто бойла массеран. Дела реза хила вай духарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.